ngasi tang nipan thamapon 2024 pungpham asida khun ngakpa singi Meiteigi lepak miyam da karigumba wafam khara thamjari madudi tha tara taruk henjalaklaba lansida tumpham chafam khangdana tin kang marak sida kuki thengnanaba honaduna lakli ngasi maksu thawai khubak haptuna kuki thengnari kuki singna drone amadi missile sijanaduna Meiteida landaraklaba phawbada Meitei Eikhoi masel punsinduna lansida thawai khubak haptuna kuki thengnanaba hotnariba Singbu hena mathau hapagi mahuta election gi vote khombadawna Eikhoi masel social media da hunaduna leiribasi ngasi haiba numitsidagi topiro maramdi masina khun ngakliba Eikhoida aduki mati pukning wakhal sothali relief camp da leiriba awaba kaya khangliba irecha singsu lansi Meitei Eikhoigi thengnadraba yadraba lani lansigi awaba kaya si Eikhoi punna khangminasi ngasi Eikhoina lansi thengna haudraba amadi lansi Eikhoi masel hunari ngaida ngamhaudraba Meitei hairiba furup asi mutkiba yai wasu wana ipa ipugi ikhengtana yatuna thambiramliba Eikhoigi ima lebak Manipur kanbada punna mayok yaminasi khun ngakpa singna ngasi haiba numitsidagi lebak miyamda point mari khak tawbinaba haina ningsingjari madudi ahamba point da social media da individual oigera political party oigera nupi oigera nupa oigera CSO sing oigera Eikhoi masel marakta hunabagi post amata thagatpa yaroi combing operation tawduna khul ngakpa singdagi makhal amatagi khulai lokotpa yaroi ruling amadi opposition na lansidagi isa gi political mileage lawnaba honariba sing pungpham asidagi tokpiro masida Congress BJP NPP good governance party sing Eikhoida khenaba amata leite Meitei hairiba furupsi leitrabadi political party su leiroi masida ahei sing saduna social media da TV da lepak ningba sabagi thabak sing masidagi tokpiro hairiba sing si thawoi woi da duna social media da TV discussion da Eikhoi masel hunabagi thabak se amuk chatharaklabadi amamamta oina chairak pigani ngasi piriba message sina aroiba message ni makha taba message haibu khut thaba natana upai leiti Eikhoidasu leibak miyamna warip singsida warau bioi ima leibak kanmada punna saruk yaminasi apunmana yaifare